أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рогьолил заман, рогьолил как гӀужда балищ, баларищ, черхалъул, нафсалъул хӀалбихьулеб заман букӀин лъалеб жо буго. Рогьолил как гӀужда баялъул бусурбанчияс ургъел гьабулеб заман букӀинги бичӀчӀулеб жо буго. Хасго хӀадисалда аварагас абун бугеб хӀалалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухарияс, цебехунги бицун букӀана гьаб хӀадис, алъул аварагасда бихьараб макьуялъул. Жив гӀалахалде вачанилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда дова ватана цо вахъун чӀарав чи, жинда кодоб гамачӀги букӀана кӀудияб, цоги вукӀана гӀодов чӀарав чи. Гьав гӀодов чӀарасда, гӀодов чӀарасул бетӀералда речӀчӀун гамачӀгун, гьав гӀодов чӀарасул бетӀер бекулеб букӀана ва чӀинтӀулеб букӀана. Гъоб речӀчӀараб гамачӀ гирун араб заманалъ, гъоб гирун араб гамачӀ босун тӀадвуссун вачӀиналде, дов бекарав чиясул бетӀер цӀилъун батун, цӀидаса речӀчӀун бекун, нахъеги гъобго хӀалалъ такрарлъун цӀидаса речӀчӀун бекун, гьаб гӀакъуба-гӀазаб кьолеб букӀана гъов чиясе. Гъоб хӀадисалъул ахиралда буго, щай гъосие гъоб гӀакъуба-гӀазаб гьабулеб букӀарабали, аварагасда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لأنه يأخذه القرآن فيرفضه وينام عن الصلاة المكتوبة». Щайгурелъулила, гьагъав чи жиндихъе Аллагьас Къуръан кьурав, жинда Къуръанги лъазабурав, жинца Къуръанги цӀалулев ва Къуръаналда как тӀадаб букӀиналъулги жинда бицинги батулев, эбги жинда лъалев, цинги какида аскӀов жинца кӀарчанлъи гьабулев чи вукӀиналъ бугила гъосие гӀакъуба-гӀазаб кьолеб абун, абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Рехсараб хӀадисалъе шархӀ-баян гьабун, Ибнул ГӀарабияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, щайлаха гъосие именно хас гьабун гъосул бетӀералда речӀчӀулеб букӀараб гъоб гамачӀ гъов чияс. Щайгурелъулила, кьижиялдалъун аслияб рахӀат букӀунила бетӀералъе. Фаризаяб какдасанги кьижун, какде вахъине жинца гӀамалги гьабичӀого, бетӀералъе рахӀатги босун, дуниялалъул рокъов гьадин рахӀаталда вукӀарав чиясе къиямасеб къоялъ Аллагьас гӀазаб гьабизе бугила гъобго къагӀидаялъ, бетӀералъе гӀакъуба кьун. Элъцинги гьаб хӀадисги лъалеб букӀун хадусала, диналъул кӀвар бугев, диналъул ургъел бугев, ахираталда жинда батизе бугеб гӀазабалъул пикруги гьабулев чияс, хасго жинда лъалеги букӀун бугеб хӀалалъ гьаб роолил гӀуж, роолил заман, рогьалилги цинги боголилги какил чиясул хӀалбихьулеб заман бугеблъиги, бокьарав бусурбанчияс хӀаракат бахъила рогьалил как гӀуждаги базе, рогьалил какде вахъиналъе сабабалги хӀалтӀизаризе. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس في النوم تفريط، إنما التفريط في اليقظة». Кьижун ккеялъулъ гурила гӀайиб бугеб. ГӀайиб бугила ворчӀун вугеб хӀалалъ как гӀуждасан бахъиялъул. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإذا نسي أحدكم صلاة أو نام». Нужер цоясда как базе кӀочон тун батанани яги кьижун ккун ватанани, «فليصلها إذا ذكرها», гьев чияс гьеб как бай жинда ракӀалде щвараб мехалъ, жив макьилдаса ворчӀараб мехалъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ, диналъул вацал, кьижун ккеялъулъ гуро гӀайиб бугеб, гӀайиб буго кьижун ккезе чӀеялъулъ. Жив вахъинавизе ругел сабабалги хӀалтӀизаричӀого, ворчӀанани ворчӀун вукӀина, вахъанани вахъун вукӀина. ВахъичӀонани дун кьижун кканаха абун бигьаго тӀаса нилъее гӀузру рехизе бокьун буго, амма гьеб Аллагьасда аскӀов гьелъул суал, хасго рогьалил как нилъеца бицараб хӀадисги букӀун хадусала, гьеб суал захӀмалъизе буго. Ил жакъад бокьун буго рехсей гьабизе. Гьаб роолил гӀужу букӀунги хал гьабун, рогьалил какде рахъине кумек гьабулел сабабал. ТӀоцебесеб иргаялда, кинабгӀаги бокьараб гӀамалалъулъ чиясул ният, къасд бацӀцӀадаб букӀун хадусала. Гьеб хӀалбихьун лъалеб жо буго Аллагьасул рахъалъан кумак букӀунеблъи, кинабгӀаги гӀамалалъе, я дуниявияб букӀа, я динияб букӀа. Чиясул ният бацӀцӀадаб ва жиндир ихласги битӀараб букӀун хадусала, Аллагьасул рахъалъан тавфикъги букӀуна, цинги хадуб Аллагьас кумекги гьабула. Элъ цебе чӀезабе сурат, цебехун бицараб хӀадисалъул, бацӀцӀадаб ният-къасдалдаги вукӀа, дица рогьалил как гӀужда базе гӀамал гьабила, гӀужда балеб хӀалалъ жиндир заманалда кьижизеги, къасицинги гӀорхъолъа ун чехь бакӀлъулеб хӀалалъ, цӀикӀкӀун кванан черх бакӀлъулеб хӀалалъ, кваначӀого чӀунги, гӀемер хӀалбихьун лъалеб жо буго, жакъасеб гӀелмуялъги бицунеб жо буго, бищунги цӀикӀкӀун чиясул макьу нахъ чӀвалеб жо бугила чӀобогояб чехь. Элъ къаси гӀуртӀизегӀанги кванан, радал рогьалил какде вахъизе анищалда вугев чиясул анищал хӀорго рукӀуна. Элъ гӀалимзабаз хъвалеб буго: «إنما ينال النصر بعد توفيق الله بإخلاص النية». Аллагьасул рахъалъан чиясе кумак букӀунила кинабгӀаги гьабулеб ишалъулъ, гӀамалалъулъ, Аллагьас тавфикъ кьун хадусала, жиндир ният, жиндир къасд бацӀцӀадаб букӀиналъ. Гьеле гьеб мехалъ букӀунила лагъасе Аллагьасул рахъалъан кумак. Хадуб Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كان النبي عليه الصلاة والسلام يكره النوم قبل العشاء والحديث بعدها». Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рихараб букӀанила, аварагасе бокьулароанила боголил какда цеве кьижизеги, боголил какдаса хадуб харбиде вуссинеги. ХӀакъикъаталдаги жакъа къоялъ гьеб буго кӀудияб унти гӀолохъабазда гьоркьоб жиб тӀибитӀараб. Щайгурелъул жиндир заманалъ кьижулел гьечӀо, кьижизе кватӀараб мехалъ рахъизеги кватӀулел руго. Хасго гьаб телефоналъул, компьютералъул, телевизоралъул экран, гьаб жо чӀезабун буго жакъасеб гӀелмуялъ чиясе кьижизе квалквал гьабулеб жо букӀин кутакалда. Цинги хӀасил гьалъул, жакъа гӀолохъана мехалъ, халлъичӀонаниги, гӀолохъана мехалъ чувствовать гьабичӀонаниги, гьаб жоялъ инсан мачунила, бессонницаялдаги хъвалеб буго гьез. Гьединлъидал, диналъул вацал, гӀолохъаби, жиндир заманалъ цинги кьижичӀеб мехалъ, хасго гьеб интернеталде ракун чӀараб заманалъ гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гьечӀо. Рогьалил какде рахъунгутӀиялда, кьижун кканаха дунилан абун, гӀузрабиги рачун тӀаса кколарелъиги бичӀчӀизе ккола. Ай кӀиабилеб какде вахъине сабаб, кумек гьабулеб жо, гьеб ккола гӀужда кьижи, хехго кьижизе вахъи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда бицунеб буго, жиб бицараб Тирмизияс: «لا سمر إلا لمصل أو مسافر». Боголил как бан хадусала ворчӀухъанлъун вукӀине, боголил какда хадусала кьижичӀого вукӀине, хабар-хочӀалде вуссине гьечӀо. Къаси ралел какал ралев чиясе гурого ва гьединго цинги сапаралда вугев чиясе гурогойила абун. Ай хутӀарав чи, аб хӀадисалъе баян кьолеб буго гӀалимзабаз, кинабгӀаги цо чара гьечӀого гьабизе кколел жал хутӀун, хутӀараб жиндилъ чара гьечӀел жал гьазде вуссун чӀезе гьечӀила. Как балев чиясеги гурого, сапаралда вугев чиясеги гурого абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъодинаб къваригӀел бугеб жо бугонани, мисалалъе, гӀелмуялде вуссун вукӀун, тӀаде вачӀарав гьоболасул ракӀ гъезабулев вукӀун, яги гьелда релълъараб цогидаб маслихӀатал ишал рукӀун, диналъе, дуниялъе пайда бугел жалазе вуссун вукӀунха. Гьеб мехалъ бегьунгутӀиги гьечӀо. Тирмизияс бицараб хӀадисалда ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمر مع أبي بكر في الأمر من أمر المسلمين وأنا معهما». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жив вукӀунаанила, боголил как бан хадусалаха цо-цо нухалъ Абу Бакар асхӀабгун цадахъ бусурбабазул иш дандбалев. «وأنا معهما», гьел кӀияздаго цадахъ дунги вукӀунаанила абун бицун буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Гьединал маслахӀатал ругел ишазе вуссун вукӀани гурого, хутӀараб мехалъ, хасго нилъеца рехсей гьабулеб гьеб интернет, гьеб телефон, цинги телевизор, гьел кинаби балагьун чӀун, хаду жив рогьалил какде вахъун, вахинчӀого кьижун ккараб мехалъ, гьеб жо Аллагьасда цебе шарагӀалъул гӀузрулъун букӀунарелъи лъазе ккола нилъеда. Хасго гьаб ахираб заманалъ жуда ракӀалда буго, чанго къоялъ цебе унеб букӀана чемпионат мира по футболу. ГӀемералъун ругел гӀалимзабазги, блогеразги, нужецаги балагьизе бегьула, данде кквей, сравнение гьабулеб буго. Бусурбабазул, капурзабазул бицунеб гьечӀо нилъеца, бусурбабазул жал гьеб хӀаялъухъ балагьун ругел, гьебго заманалъ гьебго гӀужги данде ккезабуха, мисалалъ, гьабго тӀубараб заман. Гьез бихьизарулел руго, рахъулел руго мажгитал, чӀорогоял мажгитал рогьалил какда. Гьединаб хӀалалъ бусурбабазул иш бугеб мехалъ, жакъад нилъеда тӀаде куфруялъул агьлуги Аллагьас тӀаманани, тӀабигӀияб балагьги тӀаманани, гьеб гӀайиб гьечӀо нилъеда гуреб. Хадусеб кумек гьабулеб жо рогьалил какда гӀужда вахъизе, гьеб ккола кьижиялда аскӀоб какие чури гьаби. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Ибну ХӀиббаницаги цогидазги: «من بات طاهرا بات في شعاره ملك». Щив чи вугонаниги жив кьижарав рацӀцӀалъиялда. РацӀцӀалъи абураб рагӀиялъе лъабго-ункъо батӀияб магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Какие чуриялда, черх хъублъияса вацӀцӀадго, ретӀел бацӀцӀадго, тавбу гьабун вацӀцӀадго. Ай, какие чуриялда жив кьижизе арав чи, цо магӀнаха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эсул черхалдаги парталдаги гьоркьов вукӀуна малаик. Малаик вугеб бакӀалда шайтӀан букӀунаро, малаик гьечӀеб бакӀалда шайтӀан букӀуна. Гьеб мехалъ цинги гӀажаиблъи гьабизеги кколаро, дуда квешал макьаби рихьананиги, мун макьилъ хӀинкъизавунаниги, яги ахирзаманалъ гӀемерлъун бугеб гӀадин, шайтӀабаз, жиназ кквейги кьижарав чи. Ва гьединго мун къаси вахъун витру базеги, витруни бицинараб суннат бугелъулха, рогьалил какде вахъиги мун вахъинчӀонани, гьебги гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, щайгурелъул дуда аскӀо малаик гьечӀелъул, шайтӀан гурого. Ва гьединго какде вахъине кумек гьабулеб жо буго кьижиялда аскӀо цӀали Аятул Курсий. Гьаб Аятул Курсий, «الله لا إله إلا هو الحي القيوم» إلى آخر الآية. Гьеб жо гьаб нилъер заманалъ чара гьечӀого лъазабизе ккараб жо буго, гӀисиназги чӀахӀазги батӀалъи гьечӀого. Щайгурелъул, бер ккей батананиги, шайтӀабаз, жиназ кквей батананиги, хутӀа-хутӀарал цогидал унтабиги нахъ чӀваялъе сабаблъун рехсолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аятул Курсий. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أن من قرأها», ягӀни Аятал Курсий, «عند النوم لا يزال عليه من الله حافظ ولا يقربه شيطان حتى يصبح». Гьеб кьижиялда аскӀо Аятул Курси жинца цӀаларав чи, гьев чиясда аскӀо Аллагьасул рахъалъан вукӀун эв цӀунизе тарав чи. РогьизегӀан эсда аскӀобе шайтӀанги къаларила. ШайтӀан букӀунаро гуро, шайтӀан къаларила эсда аскӀобе Аятул Курси цӀалун кьижарав чи. КинабгӀаги магӀнаялдаха. Нахъеги абулеб буго, дуда цинги макьилъ мун хӀинкъизавиги, квешал макьаби рихьиги, цинги мун какде вахъунгутӀиги, дуца балагье, хал гьабе. Дицаги гӀемер балагьараб, хал гьабураб жо буго. Гьаб Аятул Курси цӀаличӀого кьижун ккун ватараб мехалъ, чанги-чанги кьижун кколелъулха. БачӀараб сообщение цӀалулаго, Хадуб цӀалила абун кьижун ккун ватараб мехалъ какдеги вахъичӀеб мехалъ хал гьабула, балагьула, Аятул Курси цӀалун букӀун бугинчӀин букӀун батуларо. Элъ, диналъул вацал, гьаб аят лъазабе лъаларел чагӀаз, битӀун цӀализеги лъазабе, мекъи цӀалиялъул пайда букӀунаро. БитӀунги цӀалун Аятул Курси цӀализе гӀамал гьабе, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рогьизегӀан гьесда аскӀобе шайтӀан къаларила абун. Хадуги Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман къараа бил аятайни мин ахири суратил Бакъара фи лайлатин кафатагьу». Щив чи вугонанигила жинца къаси цӀалун Суратул Бакъараталъул ахирисеб кӀиябго аят, гьеб кӀиялъго эсие гӀей гьабила. ГӀей гьабуралъул магӀнаги гӀаммаб буго, кӀудияб буго. Гьелъие магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз: «Кафатагьу мин къиямил лайли». Къаси вахъун, сардилъ вахъун гьабулеб гӀибадаталъул бакӀалда чӀела эсие эб. Гьеб цо магӀна. «Кафатагьу минаш-шурури вал афати». Гьеб кӀиябго аят цӀалани, гьелъ эсие гӀей гьабила кинабгӀаги заралал балагьалдасан. ТӀабигӀияб балагь бата, тушманасул балагь бата, цинги хӀутӀ-хъумуралъул бата, кинабгӀаги балагьалдасан элъие эс гӀей гьабила гьеб кӀиябго аяталъ. Хадуги магӀна гьабулеб буго: «Кафатагьу минаш-шайтӀан», гьеб кӀиябго аяталъ эсие гӀей гьабила шайтӀаналдасан, шайтӀан аскӀоб бачӀинаро гьев чиясда гьедин гьебги цӀалун кьижанани. Гьаб кинабго рехсарал магӀнабиги гьарулего имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, жинца абулеб буго: «Кафатагьу мин кулли суин», кинабгӀаги квешлъилъун бугебщинабдасан гӀей гьабила кӀиябго цӀалун гьеб цӀунарав вукӀина гьеб цӀаларав чи. ГӀей гьабила шайтӀаналдасан, гӀей гьабила кинабгӀаги балагьалдаса абун. Гьеб кӀиябго аятги ккола, гьебги гӀемерисезда лъалеб батилин ккола дида: «Аманар расулу бима унзила илайгьи мин раббигьи вал муъминун». Ва кӀиабилебги ккола гьеб аят: «Ла юкаллифуллагьу нафсан илла вусгӀагьа», добе ахиралде щвезегӀан, «Фансурна гӀалал къавмил кафирин» абулеб бакӀалде щвезегӀан. Гьеб цӀаларав чиги цӀунаралъун вукӀина шайтӀаналдасанги хутӀа-хутӀарал цогидал балагьалдасанги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда. Хадусеб кумек гьабулеб жо. Гьанже нилъер заман хал гьабун, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьурал гӀемералъунги нигӀматал руго жакъа къоялъ. Дов нилъер умумул заманалъ букӀана 10-11 цо будильник. Жакъа нилъер заманалъ дида цо нуха сапаралда ккарав чияс гӀумраялъ унагоха. Дун вахъинавуна, асул будильникалдалъун букӀана как раз таки нилъеца цебехун бицараб хӀадис аварагасул цӀалулеб с переводом. Рогьалил как бачӀого кьижарав чиясе гьабулеб гӀакъуба-гӀазабаялъул. Дида гъоб хӀадис тӀоцебе гъоб мехалъ рагӀарабги букӀана. Дица гъоб мехалъ балана гъоб хӀадис гӀараб мацӀалда. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ мун какде вахъинавулеб, мун хӀинкъизавулеб какда вахъинчӀого чӀанани, гъолда релълъарал цӀалулел жал цӀалун лъунгиха будильникалъе, вагӀзаби лъунги, Къуръан лъунги, как ахӀи лъунги, гьебги цохӀо лъун течӀого цо нухалъха, чанго нухалъ такрарлъулеб, къамат гьабиялда аскӀобе гӀагарлъараб мехалъ нахъеги цӀалулеб, гьагъадинаб будильникал лъун чияс жинцаго жиндиего гӀамал гьабичӀонани, Аллагьас цебе бачизе гӀузру нилъее захӀмалъизе буго. Ва нахъеги хӀалбихьаралдасан бицина, гьаб будильник хасго свакан кьижараб мехалъ, чанги-чанги нухалъ нужер-нужерги букӀунеб батила, дудаго лъачӀого къан батула гъоб аскӀоб бугеб жо. РакӀалде ккола гьаб будильник кьабизе гӀакьабанищин абун. Кьабун букӀуна гъоб, дуца къан тун букӀуна дога лъачӀого. Элъ квер гӀунтӀулареб бакӀалда рикӀкӀада лъураб мехалъ, дуе рес букӀунаро къазе тӀаде вахъинчӀого, тӀаде вахъараб мехалъцинги нахъе бусаде унге. Гьебги буго кумек гьабулеб жо. Хадусебги, мун какде вахъунев чи дуе щванани, гьебги цӀакълъи буго. Нахъеги абулеб буго, жакъа нилъер заманалъ Аллагьас нилъее рес гьалкьун руго. Чи батӀи-батӀияв вукӀуна, цояв кьижун кколев вукӀуна макьуда вакӀав, цояв тӀадагьав вукӀуна. Ва макьуда тӀадагьасда тӀадкъан танани, жиндихъе ахӀила абун, какде вахъинавизе вукӀине. Яги гьелда релълъарал сабабал хӀалтӀизарунани, гьелъги кумек гьабила какде вахъине. Гьеб цоги рахъалъ хал гьабунани аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннатги ккола. Щайгурелъул, Аварагасул гӀумру цӀараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, сафаралде унеб мехалъ, сафаралде рахъараб мехалъ, аварагасул къагӀида букӀун буго ворчӀухъан толеб. Гьебги гӀемерисеб мехалъ Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гъодин цо сапаралда Билал асхӀаб ворчӀухъанги тун, хутӀарал асхӀабзаби кьижараб мехалъ, кьижун ккарав вуго Билал асхӀабги, радияллагьу гӀангьу. Гьанже бакъул чӀораз, бакъул бухӀиялъ тӀоцебе тӀаде вахъарав вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадур рахъарал руго асхӀабзабиги. Гьеб мехалъ Билал асхӀабасда абураб заманалъ, мун гурищ ворчӀухъан вукӀаравила абун, Билал асхӀабас абураб жаваб буго, радияллагьу гӀангьу: «Я Аллагьасул Расул, мунго кьижизавурав БетӀергьан Аллагьас дунги кьижизавунилан», – абун. Гьеб мехалъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кьижун ккеялъулъ гурила гӀайиб бугеб. КьижунГьечӀого ворчӀуда вугеб хӀалалъ, цинги как гӀуждаса нахъе бахъиялъ бугила гӀайиб абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цебехун бицараб нилъеца хӀадис. Гьелдасанги бичӀчӀулеб буго, аварагас нилъ ахӀулел рукӀин, гьединаб мехалъ сабабал хӀалтӀизариялъе. Аллагьас кумек гьабеги, диналъул вацал, черх ккогъизе ккола, черх рехсаралъун ругел сабабалги хӀалтӀизарун хадусалаги, кьижун ккана, вахъинчӀо, хасго гьадин нилъеца рехсаралъун ругел рухӀиял сабабалха. Какие чури гьаби, Аятул Курси цӀали, Суратул Бакъаратул ахирисеб кӀиябго аят цӀали. Гьел жал цинги хӀалтӀизарунани, гьанжеги кьижун кканани, гьеле гьеб мехалъ бигьаяб букӀун Аллагьасе гӀузру бачизе. Дица дир хӀал кӀвараб бакӀалдасан гӀамал гьабун букӀанха, БетӀергьан, кинниги кьижун ккун ватанила абун. Аллагьас кумек гьабеги. Гьаб роолил заманалъ бугеб сурат, мажгитахъ бихьараб мехалъ, хӀакъикъаталдаги бичӀчӀулеб буго, кигӀанасеб къадаралъ нилъ нахъе ккун ругел иманалъул, исламалъул рахъалъ. Амма гьебго заманалъ нилъеца бицанаха, гъоб хӀай балагьизеги, хутӀа-хутӀарал боял балагьизеги, расги захӀмалъи бихьичӀого гӀолохъабаз сардар рорчӀула. Аллагьасе гӀололъун сардор рорчӀизе ккараб мехалда нилъ ратуларо. Аллагь гурхӀеги, Аллагьас лъикӀаб хъван батаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.